What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Iwi i yung wa em ha Lum Bahah Dakha Wah Ajer, da chah bam lut i hei deiñ, iwa da jia ha ka 2 tarik uni u bnai. Ini i yung toh yong ka Yolangki Shylla, wa ini da jia heipor kamwa 3:30 sngi, wa heipor wa jia ym em bru hapoh yung, heiwa i deiñ da bam lut i ya ki tiar ki tar wa em ha yung. Neiliang kiwa jan yung jan sem da wan ki wow yarap, wei da wan leh ka kari tympleh deiñ. Da lut him tema.